Rhys, ti'n gwybod am yr Empire State Building yn Efrog Newydd? Ydw? Wel, maen nhw'n gweud, tasa ti'n gollwng ceiniog o'r top ar ben rhywun, bydden ni lladd nhw. Ie, ond sôn yn debygol iawn o ddigwydd, ydw e? Wel, na. Ond fi dal eisiau gwybod os ydy e'n wir, a fi'n gwybod shwt i ffind y mas. Trip i ar scrap yng Nghaerdydd! Be sydd â ti fan'na? Dim be, ond pwy? Mel yw on. Gweud alo, Mel. O, mae'n swill. Beth bynnag, oedd dim digon arian i fyny Efrog Newydd, nag yfe? Na, ond bron cystal, ni fan hyn. A Mel yw'r guinea pig. O'n i'n meddwl taw melon oedd e? Ni'n mynd i ollwng ceiniogau o'r crain 50 troedfedd, a gobeithio bydd un neu ddau yn glanio ar ben Mel. Nawr, mae melon ddŵr yn eitha tebyg i'n pen ni, felly byddai'n rhoi syniad eitha da i ni o faint o niwed bydde fe'n neud i berson go iawn. Well ni symud mas o'r ffordd, de. Ie. Mae'r arbrawf yma'n soffistigedig iawn. Ni di roi llond padell o geiniogau yng ngryfangu'r grain. Gobeithio, wrth agor y cryfangau, wneith un o ddwy daro'r melon ddŵr. Aros funud, dyw'r cran ddim mor uchel ar Empire State. Wyt ti wedi clywed am terminal velocity? Y ffilm gyda Charlie Sheen. Na, mae terminal velocity yn golygu bod rhywbeth sy'n cwmpo ar ôl sbel, mae fe'n cyrraedd cyflymder penodol, a wedyn mae fe'n aros ar y cyflymder yna. Nawr, mae ceiniogau yn cyrraedd y pwynt yna ar ôl tua 50 troedfedd. Felly, sim ots os yw e'n cwmpo o'r Empire State neu o'r crain yma. Dyle'r effaith fod yr un peth. Right. Gymryd dau ddim hwnna. 3, 2, 1, gwasgwr bottom. Wel, nath o ran fwy o geiniogau fethu'r melon. Ond fi siŵr nath cwpl daro. O, chi'n gweld un fyna? Un neu ddau ar darged allan o werth 5 pint. Ddim yn ffwl. Siwr fy'n edrych, Rhys? O, mae'r cwpl o farciau, un fyna. Ie, cwpl o farciau, ond dwi ddim yn edrych fel bod e'n ddigon i wneud niwed go iawn. Na, ti'n iawn. Falle bod angen mynd i Efrog Newydd i wneud yr arbrawf yn iawn? Ie, wel, pob lwc ffind yr arian am hwnna, ond co rhywbeth tuag at yr achos. Dyna mlaen, Mel.